Labarik mak jerasaun kontinuadór ba futuru Timor-Leste, nune'e presiza investimentu adekuadu ba labarik. Komisária Direitu ba Labarik Dinora Granadeira hato'o ida-ne'e iha selebrasaun Loron Mundiál Direitu Labarik ne'ebé sei realiza iha loron 20 fulan Novembru tinan ne'e iha salaun Sentru Formasaun Tibar, Likisá. Labarik sira mak futuru, labarik sira mak jerasaun Timor nian. Ita presiza investimentu ne'ebé mak adekuadu ba sira. Investimentu ne'ebé maka di'ak ba sira. Atu nune'e ita bele prepara duni sira husi inísiu, hodi sira bele hasai duni, iha futuru sira bele sai duni jerasaun ida ne'ebé mak di'ak atu bele kontribui ba dezenvolvimentu Estadu ida-ne'e, dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e nian. Entretantu, reprezentante UNICEF iha Timor-Leste, Bilal Durrani, hateten, asuntu importante ne'ebé mak governu presiza tau atensaun mak malnutrisaun krónika, maioria sofre ra'is badak, no rezolve ra'is badak bainhira labarik ho idade tinan 2. So I would like to highlight. Ohin loron ne'e, ha'u-nia atu hakarak foka liu ba asuntu tolu ne'ebé mak importante liu, no mós oinsá atu governu bele haree tau atensaun ba asuntu tolu. Ida dahuluk maka hanesan be malnutrisaun krónika, hanesan be ra'is badak. Haree katak maioria labarik hotu-hotu entre na'in rua, sira ne'e sofre ra'is badak. Ya, ita haree katak mais de que, nasa, 50% labarik sira ne'ebé maka sofre be ra'is badak ne'e iha Timor. Dan ita para, oinsá para ita atu bele be rezolve asuntu ida-ne'e, ita tenke hahú kedas komesa husi labarik sira tinan 2. Nah, ida-ne'e para atu realiza, bainhira governu tenke investe osan ba be profisionál saúde sira ne'ebé atu hetan formasaun iha kedas nivel be suku ninian, aldeia ninian. Ne'e para atu halo bele deteta, no mós atu bele halo tratamentu ba labarik sira mak sofre malnutrisaun. Reportajen Germandina Xavier, Selfiana Kae, Televizaun Timor Post.